Tam sim no kuv tuaj saib cov Hmoob nuv ntses no, xav saib cov kwv tij Hmoob nyob Amelikas teb nuv ntses keej npaum li cas no. Lawv tuaj nuv ntses, nuv crappie xwb na. Crappie no yog cov ntses uas, cov ntses me me xwb, tsis yog cov ntses loj. Mas neeg coob tas tas li. Cov no kuv ntsia lawv yog thoob qhov no. Yog no nuv tau ob peb tug, yog no nuv tau ob peb tug li no, cov ntses me me no xwb. Tab sis mas xyov yog no tuaj nuv puas tsawg uas xuab moos muam li tau npaum li no thiab. Cov no mas tuaj nuv ntses ntev tas tas xyov puas laib li. Ob yog no, tam sim tsis tom, yog no tias tsis tom. Ob yog no tsis pom thoob li, tsis pom tau ntses li ob yog no. Nuv ntses no mas koj tsum txawj doog na, ok. Koj tsum txawj doog tus kab los no mas tus ntses thiaj tom. Ho cov zaum li yog no xwb ces kab tias tsis tau ntses ib tug li. Tus no mas yog neeg siab zoo na. Nws nuv tau ntses ces nws muab cov ntses tso rov qab lawm. Hmoob Meskas teb siab zoo npaum no lawm, tsis yog li Hmoob Nplog muab tshuaj mus lom thiab muab tshuaj fais fab mus tom na. Yog no mas nuv tau ntses nws muab tso rov qab, yog no siab zoo tas tas. Koj Hmoob tsi? Yog no rub no xyov yog nws rub ceev los rub tsis ceev li na. Thaum rub tus npev ceev ceev li no ces xav tau tias tau ib tug ntses no na, ok. Tiam sis qhab nuv tau tus luaj no xwb lauj. Tus ntses dab tsi tau? Tus crappie tso tig tom no mas tig koj pom no. Na, qhab no lawm tus ntses no na. Tsis qhia, qhia mus ab nyiam. Qhab siab zoo npaum no lawm, luag nuv, nyob Meskas teb luag nuv tas luag tseem muab pov tseg rov qab rau hauv lawm. Tsis zoo li Hmoob Nplog coj mus, tsis zoo li Hmoob Nplog coj nuv, yog, thaum no zoo nraug tiag tiag. Yog tias nyob Nplog teb xwb kab tias ua siab, what the fuck. Thaum no nyob Nplog teb xwb mas ab yuav tau rau tias siab zoo, nuv tau ntses tas tseem muab ntses pov tseg. Koj lub npe hu cas no? Koob xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lis thiab, peb cov Hmoob Lis siab zoo luaj. Cov no cov xeem dab tsi? Xuas Riam los, yeah, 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 yeah. Lawv cov Hmoob nyob Amelikas teb mas lawv tuaj nuv ntses, nuv ntses ua si xwb no, tsis yog nuv ntses noj na. Qhab no nws twb rov qab tau ib tug ntxiv thiab lauj na. Nws nuv tas los txog nws tseem muab rov qab tso rau qhov haus thiab na. Na, nej xav pom cov Hmoob Lis siab zoo npaum no na. Qhab cov mos ab nyob tim Nplog teb na. Na, tso kuv saib zoo zog. Na, qhab no, qhab koj twb tsis xav yuav thiab koj tseem muab rov qab tso rau hauv thiab xwb na vias. Na, yog vim li cas nws tso rov qab, nws tso tias tos lwm hnub loj mam li, na, lwm hnub loj mam li rov qab nuv dua no lauj. Peb cov Hmoob Lis na, tag nrho peb cov Hmoob Lis, kuv saib ib tag, peb cov Hmoob Lis, kuv yog Hmoob Lis thiab. Peb cov Hmoob Lis no mas tos peb tau ua nom ua tswv los peb siab loj thiab peb siab zoo mus no na, ok. Peb tau mos ab, peb tau mos ab Nplog teb zoo tsawg. Kuv yog Lis Teeb, kuv yog Lis Teeb tsev neeg. Yeah. Thaum koj tsis, koj muab cuam koj tsis qhia kuv ntag. Nws li no na, ok. Peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no cov tub hluas zoo zoo nraug li no mas lawv tuaj nuv ntses mas lawv tuaj nuv ntses ua si xwb os, lawv tsis yog nuv ntses noj na, ok. Do they catch any? Those people, they catch it and they release. No, it's not small, dude. It's a good size. Really? Yeah, they let go. They are very good sportsmanship. I'm not gonna let mine go if I catch one. Yeah. Do you know why sportsmanship? Sportsmanship no txhais tau tias koj tsis yog ib tug neeg tias koj tuaj nuv ntses nuv noj na, ok? Koj tuaj nuv ntses nuv ua si xwb. Nuv tas ces yuav tsum muab tso rov qab es lwm npaj koj mam rov qab tuaj nuv ua si, ok? Li ntawd na, ok? Peb Hmoob nyob Meskas teb no nuv ntses tsis yog nuv noj na, nuv ua si xwb, ok? Ob yam no tuaj, cov neeg tsis keej, cov neeg tsis keej ces yeej tsis paub doog ntses ces yeej tsis laib ntses li thiab. Cov no cov me nyuam tub hluas na, cov me nyuam tub hluas no, cov me nyuam tub hluas Meskas, cov me nyuam tub hluas Meskas teb no xyov nuv puas tau ntses na, kuv mus nyiag saib lawv lub thoob saib lawv laib li cas. Lawv nuv laib ib ob peb tug no, tib co ntses me me no xwb, ok. Koj nuv puas laib ntses thiab thoj? Tsis laib, koj tsis txawj doog ua thoj. Nuv ntses mas koj tsum txawj txawj doog mas tus ntses thaj tom, ok. Mas nws nuv ntses mas nws tso tus kab, tus kab yas no, koj ntsia nws txhais tes nws tso. Tus no tus kab yas xwb tsis yog tus kab dag, tsis kab tiag tiag na. Nyob Nplog teb mas cua nab, cov no cov kab yas liab liab xwb. Nuv puas laib ntses thiab kwv ntxawg? Ha? Nuv ua si xwb os. Nuv tas rov qab muab tso rov qab xwb. Los, tus me yuav muab tso. Ces cov pem lub taub dawb pem cov nej nuv tag nrho kiag los? Nyob Meskas teb mas cov me nyuam tub hluas no mas lawv nuv ntses mas lawv tsuas nuv ua si xwb, tsis yog nuv noj na, ok. Ces tau tus me me los muab tso tawm lawm, tsis zoo li nyob teb chaws Nplog es koj tsum nuv es koj tsum khaws txhua txhua yam na. Ces koj nuv ntses no ces zoo li yog tus kwv ntxawg no nuv, ok. Cab tau los mas koj tsum txawj txawj doog mas tus kab thaj noj. Yog nws tsis txawj doog na ces tus kab tsis los zoo ces tus ntses tsis tom. Ces tam sim nws cab puag tau los ces kuv ntsia saib nws puas txawj doog na, yog nws tsis txawj doog ces tus kab tsis tom. Nws tej ob teg ob teg kuv ntsia mas nws twb tsis kov nws tus no heev ces tej zaum ntshe xyov ntses puas yuav paub lauj. Ntsia na, na, nws doog mus no, twb los ze ntawm ntug no ntses twb tsis tom li. Muab ceev nroo ntses tsis tom lawm thiab. Rov qab dua ua tshiab. Tus no ib tug kwv ntxawg nyob Meskas teb na, ok. Cov me nyuam tub hluas no lawv tuaj nuv ntses ua si xwb tsis yog nuv noj na, ok. Nej tsis txawj doog ntses ces ntses tsis tom, kuv qhia nej na. Yog kuv los rub ntses rau nej saib no ces txhais tau kuv keej tshaj nej na. Ces txhais tau tias kuv tsis xav los doog rau qhov tias kuv twb tsis keej ne. Thaum no tom nws nuv tsis tau no, nuv ze ze qhov no xwb ntses yog tom ntag. Ok. Yuav tsum txawj doog na, ok. Zoo li tom lawm ntag, puas laib mas, yog laib ntag. Cov no cov Hmoob Xyooj na, ok. Cov Hmoob Xyooj, xav saib tus ntses luaj cas, ntses me tas tas tseem muab dim lawm thiab, what the fuck. Dude. Nws tseem muab plas, tseem plas lawm thiab. Vam Suab, I'm on camera, dude. What do we at least see the fish? Vam Suav Xyooj na, nws xav tias nws ib tug neeg uas nuv ntses keej tshaj plaws na, tiam sis nws tuaj no nws tseem swb cov me nyuam tod. Nej xav pom cov Hmoob nyob Amelikas teb yog lawv nuv ntses nuv li no xwb. Dude, you missed. Yeah. Hey, Vam Suav, you got one? Lawv cov Hmoob nyob Amelikas teb yog tuaj nuv ntses ua si no xwb, tos tsis laib ntses. Ib, twb tsis tau nuv ntses, ob, txhom tau nuv ntses los twb tsis paub doog tus ntses kom los rau yus txhom laib thiab no yuav cas mas ntag. Yes. Lawv cov me nyuam tub hluas tom no nuv tas tas, cov tom no mas nuv tau muab pov tseg tag xwb. You got it? At least you show me, dude. Ua cas thaum kuv thaij nej duab nej txhom tsis tau ib tug ntses li mas? Thaum kuv tsis thaij mas nej tau ntses, nej muab ntses pov tseg. Thaum kuv thaij nej duab nej txhom tsis tau ib tug ntses li. Tiam sis mas thaum kuv tsis thaij no ces nej txhom tau ntses los lawm. Tiam sis qhov tiag tiag mas kuv tsis dag los thiab, lawv cov no yeej txhom tau ntses thiab, nej tsis ntseeg kuv mas mus saib lawv yuav thoob na, ok. Cov no na, lawv yuav nuv yuav ntses na, ok. Yog nej xav paub tias yuav ntses no qab npaum li cas na, nyob Amelikas teb yuav ntses no qab npaum no na. Tiam sis ob yawg kwv tij no, ob yawg kwv ntxawg na, ob yawg no siab zoo zoo ces nuv tau ntses los muab ntses tso rov qab mus rau pov dej tas xwb. Zoo ib yam cov nkauj mos tias Nplog teb na, koj mus kov tas koj mus plhws tas koj muab lawv tso rov qab. Yeah. Ua cas neb nuv puas laib thiab? Kuv los tso saib neb lub thoob seb neb puas nuv laib na. Kuv rub koj txoj hlua os. Tus no nws nuv tau ib ob peb plaub tsib tug na. Na, koj puas tso rov qab los koj nqa mus tsev noj? Tus no nws nqa coj mus rau nws tus niam tsev ua noj na. Tam sim ces laib tiag tiag thiab, keej tiag tiag yog no na. Qhov nws keej no mas nws tsis keej dab tsi, nuv ntses nyob Amelikas teb no mas nws keej mas nws keej qhov nws doog, nws doog nws txoj hlua na. Nws doog ces tus ntses xav tias tus kab ntawd muaj no na. Tus no poj niam txiv neej, tus no tos nws nuv tsis laib los nws tsis tshua txawj deeg, nws muab kiv ceev dhau. Thaum koj kiv ceev ceev li ko no ces tus ntses tsis paub tias koj yuav, tus ntses tsis paub tias tus kab ntawd li cas na. Ces zoo li yog no no ces nws paub tias yog cas nws laib no, nws maj mam tig li ntawd, ces tus ntses ne, ces laib dua thiab lauj. Qhov no lawm, cov no cov me nyuam tub hluas nyob Amelikas teb na keej tiag tiag. Koj ntsia koj tsis ntseeg no ces na, nyob Amelikas teb mas lawv txawj doog ntses mas thaj laib tus ntses, mas nyob Amelikas teb koj nuv ntses no mas koj tsum txawj doog tus ntses na, tus ntses thaj tom rau qhov tias tus kab los na, ok. Yog no keej tiag tiag, yog no nws coj mus rau nws tus hluas nkauj noj tom tsev no na, ok. Qhov no lawm, tso kiag rau hauv na. keej tiag yom. Txawm peb nyob Meskas teb yog peb nuv ntses na, tsis yog tias koj lam mus nuv xwb os, koj tsum txawj nroog tus kab na, lawv tias casting, ok. You gotta know how to casting. You don't, the fish will not bite. Lus Nplog hais tias, lus Hmoob hais tias koj tsum txawj nroog tus kab, koj tsis txawj nroog tus kab na, ces tus kab tsis tshua ciaj ces tus ntses tsis tom na. Ces zoo li kuv tus niam ntxawm no ces nws lam pov, nws lam, tus no mas nws tuaj pas phuv xwb na, lawv ib yam nws nrog nws cov kwv tij tuaj na, ces lawv nuv tau ntses ntau ces lawv faib rau nws xwb, rau qhov nws tsis txawj nroog. I'm just joking. Hey, do you catch any, dude? You want me to show you? You want me to show you how to fish? Dude, how can I get a dinner without you guys fucking catch any fucking fish? The fuck? Ob tug no no xwb hais tias yuav coj tuaj tias tuaj nuv ntses rau kuv, kuv coj ntses mus hmo, hmo no ces kuv muab nyiaj xa rau mas ab tag kuv yeej tsis tau nyiaj mus, kuv yeej tsis tau ntses mus coj mus noj hmo li thiab na, ok. Yeah. Tus no kuv ob tug phooj ywg na, ok. Nkawd hais tias nkawd coj kuv tuaj nuv ntses es kom kuv coj cov ntses mus noj hmo na. Tiam sis mas tuaj nuv 20 nas this no yeej tsis tau ib qho ntses, tsis tau ib tug ntses, kuv tsis tau ntses noj li na. Cov me nyuam Hmoob sab tod tseem tau ntses thiab. Bye. Nyob zoo Meskas teb na, ok. Rau qhov tias yog kuv nuv na, ces thaum kuv nuv tom no ces lawv saib tsis taus neb na, ok. Ces kuv tsis nuv zoo dua, ok. Bye.